Nyob zoo tag nrho peb ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no zoo siab rov qab tau los ntsib nej sawv daws thiab. Hnub no kuv kuj yuav los qhia ib lub app uas subscribe, phaj neeg subscribe yom, uas zoo rau peb cov nyuam qhuav ua YouTube tshiab tam sim no na. Ces peb yuav tau los siv cov app no pab peb, peb thiaj nce zoo yom. Kom peb cov phooj ywg tas nce coob thiab yog lub ntawm no na, yog lub ntawm no na. Lub liab lawv twb sau tias YouTube no na yom. Ces lub no ces nej mus nrhiav tom Play Store xwb los yeej muaj na. Nej nkag mus hauv Play Store li no ces nej mus ntaus saum no tias YouTube no xwb ces yeej tawm los no na yom. Nws yeej tawm no, lub liab hauv qab na nws twb tawm tias YouTube, sub no yom. Ces nej cia li nkag mus xwb na. Tab sis mas yog nej tsis tau tiv tab ces nej mus tiv tab rau. Tab sis kuv li kuv twb tiv tab tau ces kuv yuav tsis pawj no, kuv mus pawj sab tod yom. Ces ua ntej thaum uas nej tiv tab tau ces nws yuav tawm los no na. Nws yuav tawm los ntawm no no ces nej, yog lub no na, lub no na, lub uas nyob ib leeg nram no no na, yog lub nram no yom. Ces nej, thaum nej tsis tau li los ces nws tsis tau tawm li no na. Tab sis mas thaum nej nyuam qhuav tiv tab tau nej nkag los ces nws yuav kom nej rau nej tus account no yom. Kom nej rau nej tus website, ib yam li kuv tus ntawm no na, tus website uas nej siv tom YouTube na, tus Gmail tod rau na. Ces nej rau tag rau nej mam nkag los ces los li poob rau nrab no na. Li no ces lawv qhia no yog yuav mus saib lawm thiab yuav mus tiv tab lawm yom. Ces thaum nej nkag tuaj ces nws zoo li no na. Qhov tom no ces yog qhov uas yus tso rau lawv tuaj pom yus na, qhov tom no na. Tso cov video rau lawv tuaj saib yus thiab na. Ho qhov no ces yog qhov yuav mus saib lawv na. Ces ua ntej thaum nej nkag tuaj txog no ces nej yuav mus saib lawv ces nej mus qhov no na. Twb sau ob qhov no, qhov liab no twb sau tias subscribe no, qhov no twb share, twb tias share no. Ces nej hloov rau neeg tshiab na qhov no na. Ces nej, yog tias nej xav saib no ces nej nkag mus no na. Saib ntev yom. Nkag mus no ces nws yuav saib li ntawm 1 nas this na. Nej saib kuv li no na, ib pliag nws dhau li, nws txog li 1 nas this ces nws zaj video no yuav tas na, koj mus saib rau zaj tshiab na. Koj yuav tau qhab neej li ntawm 80 qhab neej na. Siab ntev yom, twb yuav tas thiab. Thaum tau no ces nws yuav tawm qhov dawb dawb ntawm no rau nej na. Ces thaum tau no ces nej mus nkag mus tiv tas lawm na, nej mus tiv tas lawm ces nej tau qhov no no ces nws rov qab tawm no no na. Ces kuv qhab neej twb tau yog 2000 tawm saum no na, 2440 saum no na. Ces nej tau qhov no nws khiav kawg los ces nej mam li rov qab mus ua tshiab xwb na, yog nej yuav ua no. Yog nej yuav tso video no ces nej nkag rau tom no na. Tau nyob no ces nkag rau tom ntej tom no na. Ces nej nkag tuaj tom no ces nws nkag ntawm tus npais npuaj no na, npais npuaj liab liab no na. Kuv cov video kuv tso thiab ntau ntau no los yom, tab sis kuv muab lwv tas ib co lawm. Ces nej tom qab no no ces nej nkag mus tom YouTube no yom. Ces nej yuav tsum los mus muab nej ib zaj video tom no los mus tso deb li laib na. Xws mus ib yam li no na yom. Yog li kuv yuav tso zaj video no rau na, ces kuv yuav tau los mus qhab log link no na. Nej taus tim peb, peb lub qe qaum tim ntug tim no na yom. Ces nej taus rau, ces nws nkag rau kab kawg nkaus no, kab tias share no yom. Ces nws twb tawm no rau nej lawm ces nej qha log link no ces nej los qha log link no na. Ces nej mam li los mus muab tus link coj los tso rau tom no yom. No ces nej tso no rau ces laib tus link rau no na. Tus link no ne, ces nej mus rau qhov tom no na. Mus qhov tom no no. Ces npaj no ces tawm no na. Ces qhov no yog qhov qhab nej los yog tias qhov koj xav toob kas neeg tias pes tsawg leej na. Ces yog tias kuv txav 15 no no ces kuv cov qhab nej saum no yog kuv yog 2000 xwb, ces no twb yog 105 na, 15 leej na. Yog 20 leej ces thiaj 2000 na. Ces 2000 na, ces yog nej toob kas tso ces nej nkag kiag qhov no na. Qhov no mas qhab nej tsum tau 1000 thiaj ua laib na. Tom qab nej ua tau no ces nej mus rau kab lawv sau tias doc no na yom, tab sis mas kuv tsis mus na, kuv tsis tso kuv zaj video no yom, kuv tsuas ua piv txwv qhia rau nej xwb na. Kuv cov video kuv twb tso yog ntau ntau txoj no lawm yom. No lub app no yog ib lub uas zoo thiab pab tau peb cov nyuam qhuav ua YouTube tshiab yom, uas ua tau neeg subscribe los yog pub tiv tas rau peb nce zoo tshaj plaws na. Ces kuv tseem tshuav ib lub uas yuav qhia thiab yom, tab sis mas yog tias leej twg tsis tau tiv tas kuv, tsis tau nias like nias subscribe rau kuv tiv tas kuv ces nej tiv tas kuv thaum kuv tso cov tshiab tuaj nej thiaj pom na yom, thiab kuv qhia cov tshiab tuaj nej thiaj li pom na. Yog li no, zaj video no kuv yuav qhia tso tseg no xwb yom. Kuv tseem tshuav ib lub uas zoo tshaj lub no thiab kuv tseem yuav qhia thiab yom, tab sis mas mam li muab ua rau zaj video tshiab tom ntej yom. Yog tias leej twg xav pom no ces nias tiv tas kuv thiaj li pom na.